Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, oras ne'e animál barak hahú menus, tanba ne'e husu komunidade labele oho animál arbiru no hadomi natureza Timor nian. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista bainhira remata vizita akampamentu internasionál Prema Youth Convergence EPIC ho tópiku Kuda Bee Hamoris Komunidade iha munisípiu Ermera, kuarta ne'e. Prezidente hateten, nia mós ko'alia ona ho governu atu ajuda restaura fali kakatua iha Timor, atu haree mós problema kakoak. Lakateu, kakoak, kakatua, kada vez menus, makikiit, ita haree menus. Portantu, ha'u kampaña ha'u halo, maibé tanba ne'e mak halo be Jardín Zoolójiku iha Palásiu, para hahú eduka, i halo kampaña iha televizaun. I ha'u ko'alia tiha ona governu balun, sira atu ajuda halo restaura fali kakatua iha Timor, atu haree problema kakoak. Agora ita la haree nein ida. Nein ida ha'u tinan 20 resin ha'u seidauk haree kakoak ida. Xefe Estadu dehan tenke buka mós hadomi manu-fuik sira. Ki'ikoan sira labele oho animál, labele anti meda, labele han laku no labele oho makikik sira. Maibé tenke hakiak, nune'e hatudu ba an rasik katak hadomi ai-laran, hadomi bee-matan sira, hadomi tasi, mota i hadomi animál hotu. Emerenciana Pinto, STL News.